Dwi'n rili falch o'r prosiect ar y dibyn. Mae wedi bod yn dipyn o flynyddoedd ers i ni ddechrau'r prosiect. Mae medru arwain arno fo yn cydlynu bob math o artistiaid, cyfranogwyr, partneriaid, elusennau gwahanol. Gwneud i fi'n rili falch o fod yn rhan o prosiect a mae'n agos at ynghalon ni hefyd. Peidiwch â chwilio. Just anghofiwch amdana i. Oh, it was really brilliant. It was a really emotive piece of work. The visuals were incredible and the stories. I felt really honoured to have been a part of it in any way and coming to see the performance and also with the Q&A afterwards. And I thought that was really interesting to have spoken to listen to some of the people who have been involved in it. Bita yfed cymdeithasu. Normal. Normal? Yn teimlo'n braidd yn emosiynol ar ôl weld yr effaith positif ar bobl o wneud celfydd da a sgwennu. Felly, jyst mor dda. Dwi'n coelio yn mawr iawn yn y celfydd da. So, mae'n jyst mor dda i weld pobl yn cael y profiad yna hefyd. O'n i'm eisiau siarad. Ddim eisiau trafod. Dwi wedi cael y ffasiwn hyder o fynd i'r sesiynau yna, a dyna pam dwi'n eistedd yma. Chod gweiddoch oedd pawb y ffasiwn hyder da chi wedi cael hefyd, a maen nhw i bawb. Wrth glosio at y byd, a sadio a sefydlogi yn fy adferiad, mi ddwys i'n enfys. A lliw naeth ei denu hi gynta. Wedi dysgu byw mewn meddylfryd du a gwyn, roedd yna frys yn y lliw oedd yn dachryn ac yn eithafol a mor hudolus. What do mixed up colours mean? Trouble? Anarchy? No. The meanings change with time, same as my colours, the meanings which are already inside of you. Symud ymlaen, y gobaith ydy bod ni'n cario ymlaen i wneud y gweithio yma a di'n creu y gyfodau saff da ni'n creu efo ar y dibyn. Dwi'n hynod ddiolchgar, a sy'n ni'n awgrymu fo'n gryf iawn i unrhyw un. Dwi'n moch lle maen nhw ar eu taith. Rhoi troed i mewn a dod un o sesiynau ar y dibyn. Mae wedi bod yn rhan o safio yma wedi. Da ni'n edrych ar bosib gwneud prosiect yn Sir Ddinbych, yn nghanolbarth Cymru. Mae yna ddiddordeb hefyd yn y de o ran byrddau iechyd. Da ni eisiau gweithio byrddau iechyd gwahanol. Os yw rhywun eisiau gwneud rhywbeth creadigol yn edrych na therapi, bod ar y dibyn yn opsiwn i'r cyfranogwyr wedyn i ddewis hynny. Felly nesa hwnna yn rhywbeth anhygoel i weld ar draws Cymru. Mae'r un un themau yn codi'n gwaith pawb. Ges i mo'n gweld fel plentyn, nath na neb wrando arna i. Nath na neb rhoi'r hawl i fi fod just yn fi. A dyna beth da ni'n trio wneud yna ar y dibyn, di creu llefydd i bobl fod yn ddim mwy na just nhw'i hunain. Pan da chi'n golygu hynny o'ch calon, a nid fel rhywbeth PC i ddeud, mae yna wirthiau yn digwydd wedyn, a mae'r pobl yn dangos pwydyn nhw go iawn, a mae yna magic yn digwydd. I think projects like this in the arts are incredibly important. It provides something meaningful to do each day. It makes us a part of something that's incredible and exciting. It's a much more holistic approach to health as well. I think we all need that to feel a part of something, and the creativity allows that in so many ways. So I think it's really powerful stuff. Mae lot o pobl yn cael problemau iechyd meddwl dyddiau yma. A mae'r celfydd y defo rhan mawr i kind of helpu bobl. Pam ti'n gwneud hyn i chdi dyn? Sgyn i'n poen, dwi'n gwybod beth dwi. Mae gen i bob dim dwi angen yn fama. Mae mor bwysig, dwi'n teimlo i wneud gweithio creadigol fel hyn sydd yn gweithio ar les unigolion. Mae'n arbennig.